Digon ar eich cyfer chi felly dros yr awr nesaf. Rhoswch efo ni tan 4 o'r gloch. Ond i ddechrau heddi yn sgil twf ysgolion Cymraeg yn Ne Ddwyrain Cymru, mae yna lyfr newydd ar fi'n cael ei gyhoeddi, sef Brwydr i Baradwys, y dylanwadau ar dwf ysgolion Cymraeg De Ddwyrain Cymru. Ac yn ymuno gyda ni nawr, mae'r awdur Hugh Thomas. Shwt 'y chi? Wel, rwy'n falch iawn cael bod yma i roi tymach o hysbystrwydd i'n gyfroli. Wel, yn union, braf iawn i gael eich cwmni yma wir. Ond cyn i ni olrhain hanes eich llyfr, be am ni gael ychydig o'ch cefndir chi? Mae'ch gyrfa chi wedi mynd â chi i Fro Morgannwg ac i Wynt, ond o le chi yn wreiddiol? Wel, ges i'n eni yn Sir Gyfyrddin, mae'n pentre yn St Clair, mynd i'r ysgol ramadeg yn yr hen di Gwyn, cael addysg yn llwyr yn Gymraeg, a cyn mynd i Aberystwyth i wneud y clasuron yn sylweddoli am y tro cyntaf yn y myw, byddwn ni ddim yn gallu cyd-fyw ym Mhantycelyn na rhywun nad oedd yn Gymro Cymraeg. Mae hwnna'n arwyddocaol iawn pa mor bwysig mae'r iaith wedi bod i fi. Ac yna, yn gweld fod yna swydd yn mynd yn Rhydfelen, ac yn meddwl, allai ddim wneud lladin trwy gyfrwng y Gymraeg, mae hwnna'n amhosibl. A mynd i ofyn cyngor ar athro'r clasuron, yn gweud, good gracious, medde fe, linguist who can't perfect his mother tongue. What's the matter with you? A mae hyn yn neges rwy'n credu i bobl yn arbennig yng Ngorllewin Cymru sy'n ame ydyn nhw'n gallu gwneud hyn a hyn trwy'r Gymraeg. Wedyn ni yn symud i Rhydfelen i ddysgu Lladin trwy'r Gymraeg a gweld, wel, does dim adnoddau ag gwir yn ysgrifennu'n yn golygu geiriadur Lladin Cymraeg, y cyntaf ers 1632, John Lewis Mallwyd. Ac yna, yn camu mlaen to, mae'n amlwg rwy'n hoff iawn o'r sialense, yn mynd i Gwm Rhymni, na'r wedes i am fyw trwy'r Gymraeg yn normal, yn mynd i Gwm Rhymni a phenderfynu, mi fydd popeth fan hyn trwy'r Gymraeg. Gwyddoniaeth, mathemateg, rhieni, di-Gymraeg, cofiwch chi, 95% ohonyn nhw'n ddi-Gymraeg, ond nhw'n derbyn taw hyn oedd y norm. A os di'r iaith Gymraeg yn mynd i fyw, mae'n byw drwy bob dim, nid ar gyfer rhai agweddau'r fywyd yn unig. So, yn fras iawn, dyna grynhoi 68 o flynyddoedd am mywyd i. Dyna'n fras iawn oedd, fyrra fi wedi. At y llyfr, felly. Disgrifwch i ni, be'n union yw'r llyfr? Rhowch gefndir hwnna, a hefyd pam bod chi wedi penderfynu mynd ati? Ga i ddechrau dyna ail gwestiwn, os anghofio i'r beth oedd y cyntaf. Dyma ni nôl at hwnna. Y cwestiwn cyntaf yn y faifa ar gyfer yn oethuriaeth ioddol, pam i chi wedi wneud hwn? A'r ateb oedd, gan i fod yn amer, un peth o Everest. Nawr, doedd neb wedi dadansoddi'r dylanwadau rhyfeddol hyn ar dwf yr ysgolion Cymraeg sy'n gyfrifol yn y marn ni am achub yr iaith. Wir nawr, tasau enghraifft, Rhydfelen wedi methu. Rwy yn meddwl y byddai'r iaith yn marw yn go iawn. Ac rwy'n falch iawn fod Rhydfelen yn y marn ni wedi achub yr iaith. Felly oedd yna, ond oedd neb wedi dadansoddi mwy na sgrifennu llyfrau, erthyglau, penodau am sosio-ieithyddiaeth, ond ddim am yr ysgol Gymraeg. Ac beth rwy wedi wneud yw mynd ati mewn ffordd, wel, digon academaidd, i ddadansoddi'r holl ddylanwadau cymleth ar dwf rhyfeddol yr ysgolion Cymraeg. Da ni'n gweld y clawr yn fan hyn. Gai ofyn arwyddocad y teitl a'r marc cwestiwn? Teitl yn gryf iawn, yndi? Mae'n... A'r marc cwestiwn ar ddiwedd y teitl. Ie, wel, brwydr, y gair cyntaf, dim amheuaeth fod rhieni a gwleidyddion ac yn y blaen wedi ag athrawon wedi brwydro i gael ysgol ar ôl ysgol ar ôl ysgol. Nawr, mae'r llyfr y rhag yn amlinellu'r holl frwydro sydd wedi bod. I Baradwys, rwy'n credu fod yna ddyfodol i'r Gymraeg, fyswn ni ddim wedi hala mywyd yn ymladd dros yr iaith trwy fyd addysg, oni bai mod i'n credu yn hyn. Ac rwy'n credu fod yna ware ar, chymod, yn y Gymraeg, ni'n sôn am iaith y nefoedd, a ni eitha ffiantus ynglyn a bod yn rhamantus hefyd. Y gofynod. Dwi'n credu fyddwn ni byth yn cyrraedd, achos mi fydd yna rhyw sialens ar ôl sialens ar ôl sialens yn cyrraedd. Ond mae'r clawr hefyd, rwy'n falch iawn fod gwasg y brifysgol wedi gweld
fod pobl yn allweddol yn hanes y trwf. A felly ar frig y clawr, fe welwch chi lun panoramig o Rydfelen, ac yn dod o'r gwyll wedyn ni, mae yna ambell un fel yr awdur ei hunan, pan oedd e dipyn yn ifancach a gwallt dyd o fe. Ac ar y chwith, yr enwog Lily Richards, a rwy mor falch a Gareth Evans a Rhys Morgan. Felly mae'r clawr yn arwyddocaol iawn o bwysigrwydd pobl yn yr hanes. Ac yn eich barn chi, dyfodol yr iaith yn yr ardal arbennig yma? Rwy'n yn credu, chi'n gael, fod rhieni y de-ddwyrain yn Gymru pybyr fi sy'n mesur hyn, ond i yn gwybod yn rwy'n i mesur hyn. A y prif reswm pam halon nhw i plant i ysgolion Cymraeg oedd, nid fod nhw'n mynd i gael gwell swyddi, nid fod nhw'n ysgolion elitaidd, ond oherwydd i bod nhw yn diogelu'r Gymraeg. Hwna oedd y prif reswm o bell ffordd, a mae hwnna'n iachus iawn. Wrth gwrs, i ni nawr wedi cael ein strategaeth hanesyddol addysg Gymraeg, sydd yn dod o'r top. I ni'n sôn am dop rhaglen, i ni'n sôn am wleidyddiaeth o'r top lawr. Ond mae'r twf yr ysgol yn Cymraeg yn dod o'r gwylod i fyny, oddi wrth y werin bobl. Yn y dyfodol, rwy yn credu bydd rhaid i ni gadw'r cydbwysedd hyn rhwng y dylanwadau o'r gwylod i fyny ac o'r top i lawr. Wel, mis nesaf fydd y llyfr ar gael. Mae wedi bod yn bleser i eich gael chi ar y sofa. Ac mae'ch gwraig yn ymuno gyda'r un nes ymlaen hefyd. Mae hyn yn anarferol i gael gŵr a gwraig ar yr un rhaglen. Ar y delyn fydd, ar y delyn, ie. Ond edrych ymlaen i gwrdd â Sian nes ymlaen. Ond diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Newch chi'n esgusodi ni, achos da ni'n mynd draw i gael bach o steil. Hefo